To tu to ludzi, co to jest? To co nazywa bazuna. Z telewizji regionalnej. Co, bazuny? Dużo nas gra, tylko mało się okazuje tego. Ale jest jeden problem Ale Andrzej, o tym teraz nie mówimy. A to był instrument co, żeby... Bazuny to jest instrument pasterski, sygnałowy. Dłuższe, czyli mniej więcej tej długości. Ile ma długości? Ona ma około 2 metrów. Ale to jest krótka jak na bazunę. Szkło jeszcze nie pękło. Tobie jako trębaczowi trudno się na tym gra, czy łatwo? Może łatwiej. Trębaczowi łatwiej zawsze, nie? No, wary zbite. No już jest przystosowany. Teraz tak, to jest instrument też w spadku? Nie, to jest instrument wykonany przez ludowego twórcę. Przez ludowego twórcę pana Andrzeja Klejzerowicza z Ciechanowca. On się trudnił właśnie wytwarzaniem ligawek, trombit, no i między innymi bazun. A czym bazuna się różni od tych pozostałych instrumentów? Bazuna jest prosta, ma prosto wyciągniętą czarę, odpowiednia długość i ma lekko jakby zadrążony kształt jak ustnika, tak? Czy się stroi do jakiegoś dźwięku ten instrument? Tak, długością. Trzeba odpowiednio Długością. uciąć. Długością pewnie tego ustnika, tak? Nie, Średnica tutaj, średnica ustnika i sama długość bazonu, bo kiedyś chcieliśmy spróbować, mieć taką... żeby mieć podobną do stroju trąbkowego, tak? Bo trąbka stroi w B. I myśleliśmy, że pan, że tak powiem, zrobi bazunę dłuższą. Krótszą. A się okazało, Wyżej, tak, za wysoko. A się okazało, że żeby uzyskać strój B, trzeba było ją skrócić, nie? A ciekawe, o ile trzeba było to jest- przedłużyć, żeby oktawę niżej było. Żeby było do... No to jest kwestia wyliczeń, nie? To już on wylicza po prostu. 2,5 metra pewnie wybijała, nie? Nie, aż tak nie. Czyli to nie takie odległości Nie. półmetrowe, czyli inaczej... Nie, bo Tylko ona to była jest- gdzieś tak dotąd, jak ona miała... Nie, ona była tak mniej więcej tyle była. Nie, ona była mniej. I o, tyle była krótsza. Co za wysoko brzmiała? No. A przecież jak ja ją normalnie... Nie było dolnych dźwięków No, już, nie takich? było podparcia w dole. Tak. No to już mówię, ale... Masz. Andrzej? Ale jak mam miał dole? No albo jeszcze niżej. To ciężko. O, To jest bardzo różne. Jak na tubie, nie? tak. No, starczy. Gdybyś mógł w Tybecie, Jo. w świątyni trąbić tam, w górach. To już jest tak, prawie tak nisko, nie? Jak oni na tych swoich I tyle. trąbach. I na tej grali głównie pasterze którzy Tak? patrzyli owce, że tak powiem. Natomiast rybacy w czółnach mieli krótkie bazuny, gdzieś około metrowej długości, I jak się lepiej które się, dźwięk. po to były krótsze, żeby się zmieściły w czółnie. Po prostu, tak. tak? Tak, i były właśnie wyższe dźwięki. Wyższe dźwięki uzyskiwały przez to? Co, ktoś trąbił, że obiad stawić, bo... Nie, ale jakby pływali na morze, Żeby znaleźć... na morze czy na jezioro, gdzie wypływali duże, to jak zeszła deka, mgła zeszła, no to nie było widać z dołu, nie? No i wtedy... Ktoś tam wychodził i trąbił. Tu dawaj chłopie. No. Dźwięk nazad, nie? No. Echo trzeba było
A, echo złapał. Znaczy nie, to w domu. Już się raz tak bawiliśmy No. przed tym się. Tak? No i To jest kwestia porozumiewania. Albo bo w ogóle jeśli chodzi o bazony, to jest też no, opracowania są takie. Normalnie hejnały są zapisane w nutach. Na przykład pożar, tak? Aha, czyli określone Tak, były... były określone te hejnały. Lutek właśnie choszczu ma właśnie książeczkę całą z tych Jak się hejnałów. posługiwać. Tak. Jakie hejnały były, do czego służyły. Ja nie też. No. Jak na wachę, nie? Ale ten instrument tylko na Kaszubach występował, tak? Czy on się rozszerzył? Bazon jako tak, to tak. Natomiast ogólnie jako instrument pasterski w różnych regionach kraju mamy różnego typu, tak? W górach mamy rogi pasterskie i trąbity, tak? Na Podlasiu. Dużo krótszy i Tak. często dłuższy. Trąbita jest mniej więcej takiej grubości. No. Mniej więcej przez całość. Jest jeszcze raz tak długa i wydaje bardzo wysokie dźwięki wtedy, nie? Znaczy powinno się na nim grać wysoko. No tak, Ja to nie próbowałem da. na tym. I ma bardzo taki charakterystyczny... Na Podlasiu mamy ligawki, tak? Na Podlasiu mamy ligawki. Ligawki nie mają w ogóle ustnika. Wygięte, które mają płaskie po Mają prostu. ustnik, ale jest bardzo płaski. Bardzo płaskie. I oni mają typowe hejnały właśnie takie ligawkowe. Coś takiego, nie? Tak zjeżdżają. No. I na Podlasiu właśnie ligawki, dźwięk na ligawkach oznajmiał adwent. Tak, oznajmiał adwent. Gdzie mieli Pan jest blisko. Dlatego... Znaczy, jak Wstawać, Dlatego pierwszego- wstawać na roraty. Dlatego pierwszego... O, to który? Przed szóstą? No. No to wszystko siódme, nie? Dobra. Dlatego konkurs... No tylko dzisiaj Czechosłowacji. no chodzimy tam na siódmą, nie? No a kiedyś... Się wydaje, że kiedyś na szóstą. Kiedyś był tak, nie? Węchrowy przynajmniej. To było straszne, powiem szczerze. I ligawka też była instrumentem zapomnianym, nie? Przez długie lata była Po instrumentem II wojnie zapomnianym. światowej zostało... Dobra. Bo było mówione... Między innymi, Myśleli... dlaczego zaginęła ligawka? Czy bazon tak mniej więcej też troszeczkę? Był jakiś okres, że jej nie było wcale? No było. Gdzieś tam na styku zakurzona była, nie leżała. Ale to okupant zrobił, nie? Tak? Bo oni się bali, że sygnał. ruch oporu będzie się porozumiewał. Właśnie na podstawie instrumentów. Instrumentami, tak? Mnie pan zaskoczył teraz. No. I było karalne po prostu, nie? Przez okupanta. No, dlatego między No innymi a też po okupacji zaginęło. też pewnie szybko nie wróciło, bo... No tak zaraz, nie? No nowa władza... bo po pierwsze no, gro z tych starszych, którzy wiedzieli, to no, zginęli na wojnie, tak? Mali nie wiedzieli jeszcze, może nie do końca było przekazane i tak dalej. Władza ludowa miała co innego, miała inne zadanie i dopiero właśnie w latach 70. Tam właśnie w Muzeum w Ciechanowcu taki dyrektor muzeum gdzieś tam na tego znalazł ligawkę i zaczął właśnie szperać, co to w ogóle jest i tak. To jest klejone z dwóch elementów? Tak, z dwóch części. Co? Tak, z dwóch części. To nie jest element drążony, tylko właśnie klejony, nie? No, czyli on jest ale w połowie. Tak. W połowie drążony. Tak. Dwie części, drąży się całość i wtedy... Znaczy to nie jest Wstępuje. drążone, tylko wydłużane bardziej. No, dłubany, no. Drążony, wydłubany, nie? Trzymaj. I to jest osik. Drążysz, Trzymaj. jest drążysz, dosik. drążysz... tak, Osikowy. właśnie. Osiki. Łezka, osika, po kaszewsku. Łezka. Osik. To nie jest za duże drzewo, nie? To Takie jest takie śmieszne. no. No z osikiem robi się gąty. Chcemy leso zaziec, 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 chcemy leso zaziec.